chi azis a bider como est unu misteriu, unu misteriu e unu meraculu in su matessi tempus, ca est su misteriu de sa peraula 'e poesia chi naschet dae nudda e paret chi torret a su nudda, ma a su nudda non torrat, e su meraculu de sa criassione poetica, de sa limba chi nd'ischit pius de nois e nois no la podimus cumandare ca cumandat issa, però a bortas cumandamus nois puru e su misteriu 'e sa poesia est custu chi mancu sos cantadores chi la crian in pagos segundos ischin si at a bessire bella o fea, si at a piagher a sa zente o no l'at a piagher. Semper gai dae sa pitzinnia a sos ultimos annos. Ajò si abberu sezis cristianos Non la pensedas gai a su rovessu A Gesù Cristu in mesu 'e sos paganos Ischides totu ite li at sucessu Cando li fin fatende su processu Pilatu samunadu si at sas manos Sos ojos un'errore no an cummissu Sa limba li at gridadu crocifissu. Ma una cosa da chi la toccas ses apagadu cunvintu nde resta. De fronte a Gesu Cristu ti collocas s'intras a cheja in d'una die 'e festa. Giunghes sa manu manca e i sa dresta e i sa rughe ti faghes e l'invocas. E t'imbenujas in sa terra nuda e podes pregare finas a sa muda. Deo 'e Cristos soe sempre in brama da pitzinneddu ja l'ap'invocadu. Ma prima 'e afrontare dogni dramma sos apostulos iat seberadu. E de fogu un'ardente fiama inie sas limbas lis at insignadu. Prima 'e abbaidare in dogn'istante ca fit sa limba pius importante. Est in arriscu sa poesia finas sa chi semus perdende sa limba e semper prus paga zente allegat sa limba bru. E beh, sa poesia nois chi mancat sa limba comente cantamus in italianu nois non cantamus, nois pro cantu durat sa limba b'at zente chi iscurtat e cumprendet sa limba si podet, su poeta sas garas poden esser, ca sa die chi Che perdimus sa limba. Chi si perdet sa limba si perdet sa si perdet custa cust'arte e si perdet tantas cosas. E tue comente la bies dae no a chimbant'annos sa gara poetica, comente ti la pessas? Si sighit a andare gai non la 'ido 'ene, non la 'ido 'ene, ca b'at totu unu muntone 'e cosas chi paret chi sun totu contras a sa gara, chi andat totu in isfavore a sa gara. Prima bi sun in sas organizatziones de sas festas, b'at unu muntone 'e movimentos impare de sos comitados giovaneddos chi issos non sun a cumpetenzia mancu 'e sa gara, non nde lis importat nudda cando faghen sas festas Poi bi tenet àtera zente chi presentat àteros ispetàculos e chi sa gara poètica abarrat a foras, no est proposta de nisciunus in sas biddas comente àteros ispetàculos e totu. E duncas, antzis, chi est manteninde finas a como cheret narrer chi est ca tenet unu valore mannu, si no fit isparida. Cumpresu? Ca nois semus bidende giovoneddos chi cando si l'afetzionan poi non l'iscapan prus, cheret narrer ca b'at unu valore, b'at unu ligazu tra sa zente, sos sardos e cust'arte, e cust'arte de improvisatzione chi a su livellu, pro contu meu, chi est in Sardinna non est mai istada in nisciun'atera parte 'e su mundu, cun totu che sa poesia improvisada est in totue, però in formas diferentes. Si 'antat in totue, si 'antat in totu su mundu in poesia, nd'amus connotu tantos, amus connotu bascos, amus connotu corsicanos, amus connotu argentinos, amus connotu toscanos e totu. Su su chi ch'essit e che sun essios a dare sos poetas sardos a sos populos non mi non mi nd'an a 'errere sos de sos de su restu 'e su mundu, ma non che sun essios a lu dare. At uniu sa Sardigna. Sa poesia est tra sas artes sardas sa chi at tohau sa Sardigna a inghiriu de su totu. Ando su cantu a tenore prima de de torrare a intrare in prepotenza e fortza bene in sa in su mundu de sa zente totu cantu, in tzertos logos de Sardigna non bi ch'est arribbau, comente non bi ch'est arribbà sa gara in chitarra o comente ateras formas, comente finas ateras formas de poesia chi b'at in Sardigna etotu, sa poesia campidanesa, sa poesia a s'arrepentina e totu, sun abarradas in cuddu tretu issoro e non b'an illacanau, a diferenza de sa poesia, sa poesia namus logudoresa, mutimola gai, de sa poesia a bolu, in s'acetzione chi nos piaghet a li dare, at tocadu cada puntu 'e Sardigna, at uniu sa Sardigna, at uniu at uniu sos sardos in trincea, amus letu totu cantu de sas garas poeticas chi chi 'antaban sos chi si 'antaban sos sordados andende in trincea, che sun essios a frimmare sa gherra, ite ite b'at de prus mannu Biri ite b'at de prus mannu. Ma duncas ch'at perdiu segundu tie s'importu sotziale chi aiat innantis, innantis biudu in cada 'esta b'aiat sa gara, in tzertas biddas aian finas duos seros de gara, oje ch'est posta in unu cuzone sa gara segundu tie. Si si, peri sas organizaziones de sa gara, nois deo so bidende, mi nde so abizende sempre prus, ca In parte de sas festas sa gara no est posta in cuddas dies prus importantes de sa festa chi in genere est su sàbadu, no, semper in sas periferias, o est su giòbia, o est su lunes, o est su martis. A bortas bi sunt cuddas biddas puru chi calat cussa die e sa die non podet mancare e si faghet sa die. Però si preferit Àteros ispetàculos a su postu 'e sa gara in cuddas dies prus importantes, ca nch'est una die importante quindi àtera zente, ma certu, si sa gara mi che la faghes in dies chi sa zente no est, insomma, sa zente est trabagliende o che, e pro fortzas de cosas nd'andat pius pagu no E poita non la faghes tando, comente chi sa gara non siat prus a s'artesa de certos ispetàculos chi namus sa beridade deo non creo mancu chi siat mancu inferiore a issos. Però est certu chi cuddu cuddu importu, cudda cuddu gradimentu chi podiat tenner prima Est benniu Como lu mancu. tenet unu pagu de mancu, ma non pro ca gai mancari sa zente no l'apretzat, ca gai a intro 'e sas 'estas b'at cosas in prus. Si prima b'aviat duos seros de poesia e unu sero de cantu a tenore, unu sero de gara in chitarra, oje b'at unu sero 'e poesia, unu sero 'e tenore, unu sero de cantu in chitarra, unu sero b'at unu DJ, un'atteru sero b'at unu complesso, quindi sa 'esta si cheret finas illonghiat meda. Ascurta, sa cumpetèntzia 'e sos comitados est cambiada a cunfrontu de de bint'annos a como o est sa matessi? Nos cunfrontamus cun sos ateros collegas prus mannos e totu cantu e ti naran e prima 'it un'atera cosa e como est diversu, torramus sempre a cuddu a cussa chistione chi fio nande, oje unu comitadu si depet ocupare finas de una 'esta prus ampia, prus manna e tando mancari finas si depet afidare finas a unu mancari esternu a su comitadu pro l'agiudare in su 'e sa gara, opuru nos dimandan finas a nois de narrer ma sa gara comente depet funtzionare, ca issos propriu purtroppo no essende apassionados de de sa gara medas bortas in unu comitadu lis depes narrer mi ca depimus cantare custu custu tretu de ora e si depides fagher un'ateru ispetaculu dopo no lu ponzades a s'ora e depimus isseperare sos temas, ca depimus cantare un'esordiu, duos temas e e totu. Che Lillu Nas puru, mi raccumando. Pro sos temas pesciai bi bene e tantu de nos dare 'osas chi podamus chi podamus cantare E sian temas de bundu. Chi podan piaghere a sa zente. Su risultadu finale, naro semper, est chi sa zente depet godire una bella serada, cando aes una bella serada aes bella figura su poeta, bella figura su comitadu e bella figura la sa bidda. Cando unu chi benit da 'oras e ascurtat cue e a narrer in Silanus an fatu una bella gara, in Ulìana an fatu una bella gara, in Orgosolo an fatu una bella gara, est unu vantu finas pro sa bidda. I est oje chi sa gara sun omines, eminas, zovanos, betzos e an sa matessi cumpetenzia, cioè sun a tretu de sa critica comente si aiat unu tempus. Supra a livellu concettuale fortzis unu giovanu chi giustamente at connotu cosa 'e prus, mancari at istudiadu 'e prus e totu cantu, est prus prus cumpetente a poder giudicare mancari sa 'orza de cussu cuntzetu chi ses esponende. Supra sos aspetos, namo, prettamente poeticos finas a livellu a livellu metricu e totu, fortzis a prima tenian un'uricra diversa. Poi po su fatu de sa cumpetenzia b'at biddas chi sun magari pius ancoradas a partire dae sa 'idda mia, namus chi inue sun abituados bene namus e quindi cheren tenen sa 'ucca fatta a cosas bonas e cando sa cosa no est propriu bona bona comente comente cuddos chi assazan su 'inu naran e ma custu tenet appena sa linna, custu tenet appena custu, carchi difettu bi l'agatan sempre, cumpresu. Poi t'agatas in d'unu contestu inue b'at unu pubblicu B'at una tensione diversa, dipendet dae su pubblicu chi est, e poi lu 'ies cantu su pubblicu rispondet, no est solu su fatu de de ti tzoccare sas manos, po narrer, est finas de de si bier chi chi sa zente partecipat, lu 'ies finas in sa cara 'e sa zente no, chi chi est cuntenta, cun unu sorrisu no. Sa situatzione oje no est fatzile a acatare una comunicatzione totale chin su pubblicu, peri ca sos pubblicos sono semper prus, chero narrer, una unu versu chi aiat natu tziu Mariu no est unu vantu po sa poesia, però issu l'aiat natu in su sensu chi lu poniat de muta mala, populos apaticos, fritos e indifferentes. Però non naro a cussu livellu, ma populos istranos nde semus acatende semper de prus. E quindi una de sas isfidas oje po mandare sa poesia a denantis est a formare unu pubblicu novu, unu pubblicu chi diat atentzione, chi cumprendat. Oje de sos chi peri benin a nos iscurtare, cantos Sono abberu in gradu de nàrrere un'otava est fata goi. Eo iscurto peri sos cummentos, l'iscurtan goi, no an un'idea a beru, segundu pessone chi est aprètziat s'esèmpiu chi tue as fatu, però no est a grabbu de analizare a beru sa forma Chi analizat sa forma oje ch'est belle che iscumpàssitu, bi nd'at pacos, bi nd'at pacos. Oje una pessone in sas garas de chie nos iscurtat est propriu una minoria cumpreta chi iscan a narrer cussu versu est zoppu, cussu versu est giustu, cussu versu est longu. Est una situatzione peri de dificultade po chie cantat, ca tue ses cantande, eo aco semper a bortas custu assinzu, est comente chi tue andas a fagher una partita de pallone, prendes un'istadiu de zente chi no ischit sas regulas de su jocu. Ecco, Potet apretziare ca biet unu currende de unu bicu a s'àteru, ca at fatu bete tiru, a bortas però non cumprendet sa tàtica, no ischit si est fallosu, chi no est rispetende una règula o ca at segnatu chi sa manu bi che l'at iscuta dae intro. Ecco, est unu paragone de su mundu 'e su pallone, fàtzile fàtzile po fagher cumprender s'idea in ite situatziones oje semus e ite Bi diat chèrrere a fàghere. A banda de chie cantat inoche tocat de torrare a formare chie iscurtat. Ecco, cussa est una cosa po dare de nou dignidade. a sa cultura, a sa limba e a cust'arte puru, ca si nono la semus perdende, finimus a tantos cumpromissos, però cando mancat a beru sa cussèntzia peri comente de chie ascurtat a beru e peri chie cantat chi s'abbizat una situatzione de su gènere, no est de sicuru in sas cunditziones de dare totu su chi diat poter dare, ecco. Però custos mèdios modernos podent esser finas un'azudu, in su sensu chi mancari in pratza a bortas non si biet zente meda, ma andamus allegande finas manzanu, in sos in youtube, in sos social, insomma, est sighia, b'at unu muntone 'e zente e poi efetivamente sa gara la sighit, duncas Cale est su problema? De los aer torrare a benner a pratza, sun mancari prus pretziosos e imbetzes in domo issoro mancari in su telefono o cun sos ateros medios si la sighin. E igue tocat de fagher unu unu arrejonamentu guasi sociale, ca si nois pensamus a su a su ruolu de sas dies de festa oe e cussu chi tenian chimbant'annos faghet est divesciu Non sun sas ocasiones de de sa festa prima, fin magari sas unicas dies chi tenias s'ocasione de essire dae domo, de de non trabagliare, de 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 t'abbojare cun sos atteros amigos e e paesanos no. Como invece est, naramus chi semus guasi sempre in festa, magari sa gara devet agattare finzas o un'atteru un'attera sede pius adatta a a sos tempos de oe, cioè sighire a fagher sa gara in piata pro sa festa comente agatare ateras ocasiones, però custu ite cheret narrer, chi tando sa bellesa de sa gara esistit, no est una fantasia mia, s'istrumentu de de internet est comente totu sos trastes, tocat de 'iere comente l'impitas, si l'impitas bene servit, si nd'abusas pro su malu est una cosa chi chi faghet solu dannu, ma deo penso chi siet podet podet esser finzas unu volanu pro ca chie la connoschet Cioè, una 'olta chi 'enit connota tramite internet, no est chi si la faghen in piata non mi l'isculto, ecco, importante est, s'interessante de de coinvolgere pius zente possibile cun cale si siat mezu de comunicatzione, o sa festa in piata o o finzas unu telefoninu. E va bene, namus chi sos medios b'at zente chi si podet cullegare finas dae su restu 'e su mundu. Sardos ja l'ischimus chi semus pagos inoghe ma semus medas in fora e quindi mancari unu sardu chi est in fora li faghet piaghere a a intender sa limba sua, no, pius de a bortas pius de cantu podet fagher bi podet fagher atentzione unu chi chi la la podet intender donzi die. B'intrat finas sos tempos, in su sensu chi cue una gara est longa, durat tres oras mancari, certu, certu, imbetzes cue unu. Est su chi ti fia nande insara, no, in su sensu chi magari unu si nd'iscurtat unu bicculu oe, unu bicculu cras, unu si nd'iscurtat un'iscutta, ma andat adananti, torrat in dae segus, e sa gara no est gai, e no est chi li podes narrer torrami a narrer su chi m'as nadu o bai adananti e faghemi intender sas duinas ca mi piaghen de pius o Cumpriu, bai direttamente a su segundu tema, cussu non faghet a lu fagher in sa gara, tocat de tenner sa passenzia e sa partecipatzione de de l'iscurtare. Pro tibe est mezus cantare a s'apertu, in foras, in piatza o in unu logu tancadu inube mancari sa zente intrat in su logu s'est bene intrande pro ascurtare sa sa gara. Nois amus amus sempre pensadu, deo penso custu, sigomente tocat de la fagher connoschere est mezus a la fagher in piata in logu abertu e e possibilmente in sa piata de sa festa 'e sa 'idda, ca in sas biddas nostras si tue che l'ispostas in un'ateru 'erettu no b'andat sa zente igue, sa festa est igue, est in sa piata chi an sempre connotu. Ca ite sutzedit, ca finzas chie no si frimmat a iscultare, partimus poi de custa idea, sa sa gara poetica est est una festa, est unu divertimentu, no est naschidu gai no, e duncas lu faghes in in piata, t'iscultan in deghe e in chimbe passizan, però magari sa a s'atera 'olta cuddos chimbe si setzin, si la faghimus in unu logu serradu no b'at niunu chi ti disturbat, ma no b'at mancu sa possibilidade de fagher accultziare atera zente. Sos giovanos pro mie in cust'epoca su problema est chi non la connoschen, no ischin ite sabore tenet e tando chie pagu pagu nd'at intesu l'at intesa fentomare ischit chi s'agattat, ma sos pius pro a mie no no ischin mancu it'est, però pius ocasiones b'at de. de de lis imparare it'est sa sa gara poetica, it'est s'improvisatzione, it'est s'otava, e penso, deo penso chi sos giovanos de oe tenzan issos risorsas chi nois non semus a s'altesa de bi las fagher ponner in pratica, ca si non li faghimus connoscher nois sas cosas, dae ite si l'inventan issos? E pro fortza si si giran a sa televisione, a su telefono e a totu cussas cussos trastes chi bi tenimus como, ca issos naschen chi no ischin nudda, semus nois chi bi la devimus fagher connoscher. E sigomente deo penso chi est un'arte chi tenet una bellesa chena tempus, chi potat piaghere fintzas a custas generatziones, però deo tenzo cudda sa fiducia de chi si sos giovanos connoschen e ischin it'est, s'apassionan e in mesu de tantos chi si poden apassionare sa cosa de chircare est calicun'atteru chi chi lu fettat. Intonende ogni bella poesia. Sezis de cosas bonas dende avvisu. Masala at nadu prima in allegria. Bostianu est patronu ed est precisu. Naran puru ch'est Deus unu ebbia eppuru fina issu ana divisu. At in sa Trinidade fama e bantu che Babbu, Fizu e Ispiritu Santu. No b'at ateru Deus de iscoltai su tres a parte che lu ponet. Ca sa proposta tua no est acolta Gesù Maria ite confusione. Dognunu si difendet sa rejone cantende a unu a unu a bolta a 'olta. In palcu Zizi a tempus oportunu versos improvisende a unu a unu. Cando sa 'oghe nos bessit pulida e su cuncettu est bellu e finas forte. Zizi tue l'as nadu a s'impressida sa Trinidade est in sa divina corte. Però nois tenimus una vida e poi amus a tenner una morte. Cun custas duas Pro divina sentenzia chi decretan sa nostra esistenzia. Cando de fronte a meda zente grata amus fatu sa gara improvisada.